Darah Jesus ti berkuasa atas pengidup orang ti percaya. Menyadi dalam Kristus, penting amat nuan enggau aku enda tau enda dipalit ke enggau darah Jesus. Enti enda pia kitai nadai nerima pengampunan. Enti enda pia kitai enda nemu ni bagi jalai ke dipatut ditengah kitai. Kitai enda nemu baka ni kitai ka begiga ke Tuhan. Kitai enda nemu baka ni chara iya tua mulai ke diri empu ngagai iya. Semina darah Jesus ti ulih nganchurka pengawa sitan dalam pengidup nuan. Semina darah Jesus ti ulih nyadika terabai nuan dalam pengidup nuan. Menyadi dalam Kristus kitai nemu keselamatan nya ulih diempu kitai enggau iman kitai. Menyadi dalam Kristus enti kitai meratika ba pemansut bab 12 ayat 21 datai ke 29. Kitai nemu Mesir, Firaun Mesir, kitai nemu orang nya nang sigi ukai orang manah. Tauka kitai ngumbai Egypt. Ketuai orang ba menua Egypt. Raja orang ba menua Egypt. Tauka kitai ngumbai nya Mesir. Sida iya beduan orang bansa Israel. Sida iya ngulun orang bansa Israel menyadi dalam Kristus. Maya nya kitai nemu sida iya diperinsa ukai semina diulun, diperinsa, dikemeli, dikenyati laban enti kitai nemu nama reti ulun semua utai ba dia magang pemedis dia. Semua utai tua kekurangan utai dempa, kekurangan ai. Amen. Kitai nemu lebuh kitai bekereja nya meh ke tanda iya kitai nyadi ulun orang nya. Ya, baka orang beguna ke pemandai tua. Tukey beguna ke pemandai ba nuan sebagai ganti aku meri duit laban aku ka beguna ke pemandai ti bisi ba nuan. Sama. Menyadi dalam Kristus kitai nemu Moses Moses kitai nemu iya dikangau ulih Tuhan. Aram kitai meratika tu, meratika jaku iya tu. Pemansut bab 12 ayat 21 datai 29. Moses lalu mesanka semua bala tuai orang Israel lalu bejaku enggau sida, Pilih anak bedus ke kita sebilik, lalu sayat anak bedus nya kena ngintu Gawai Paska. Ambi segempung pating insop, sepuhka pating insop nya ngagai darah ti dalam mangkuk, lalu palitka darah nya ba tiang pintu enggau ba alang puchuk pintu kita. Nadai orang tau pansut ari rumah nya nyentuk ngagai pagi, laban tuhan deka mansa lalu munuh orang Ejip. Lalu, lebuh iya meda darah ba alang pintu enggau ba dua iti tiang pintu, iya deka ngelaungka mua pintu nya, lalu enda nyagi melikat pemati tama ngagai rumah nya. Tama ngagai rumah kita. Enggai ke iya munuh kita. Kita enggau bala anak kita enda tau enda nitihka atur tu belama iya. Lalu lebuh kita datai di menua tu udah disemaya deka diberi Tuhan ngagai kita, kita enda tau enda nitihka atur tu lalu lebuh bala anak kita nanya ngagai kita, Nama reti atur tu? Kita enda tau enda nyaut. Tu piring Gawai Paska Tuhan laban Iya ngelaungka rumah orang Israel di menua Ejip. Lebuh Iya munuh orang Ejip, tang enda munuh kitai. Orang Israel meremikka pala lalu nyembah Allah Taala. Udah nya sida iya mupuk lalu ngereja utai ti udah dipesanka tuhan ngagai Moses seduai Aron. Ba urung tengah malam tuhan munuh semua anak tuai ti lelaki di menua Ejip, belabuh ari anak lelaki raja ke diadang nganti iya nyadi raja nyentuk ngagai anak lelaki orang tutup ke disimpan dalam bilik jil ti dalam tanah enggau semua anak tuai jelu tupi. semua anak tuai. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu Moses tu dikangau. Tuhan udah milih Moses. Lalu Tuhan nemu baka ni gaya Moses, baka ni chara iya bejaku berani kena iya, nama iya ngasika jaku aku kena. Tuhan nemu lalu iya nyerahka semua nya ngagai Aron menyadi iya. Tang, Tuhan nemu, aku nemu menyadi nuan Aron nya landik bejaku. Tang aku milih nuan lalu iya sebagai uhh sebagai penulung nuan. Tang sebedau nya mayuh utai ka dipadahka Moses ngagai iya, aku tu begetu, aku tu bekenya, ku iya. Aku tu nentu nemu bejako, sapa ngaga lidah, ku Tuhan. Baka ni gaya enti aku tu begetu mayuh te tanya, puji Tuhan enggau pengasih Tuhan ngajar, Tuhan mandangka penyinu ati Tuhan mandangka kekuasaan iya, ketuhanan iya ba Moses seduai Aron. Nyadi dalam Kristus, Aron enggau Moses udah dipadahka enda tau enda madah ngagai raja menua Ejip laban pengawa tu pengawa Tuhan. Nyadi seduai iya nyadika pengari Tuhan madahka ngagai ketuai menua Ejip nya nuan enda tau enda ngelepaska bansa Israel. Nyadi dalam Kristus, mayuh pekara ajih ti digaga Tuhan dia nengah Moses seduai Aron. Kitai nemu tungkat Aron balik nyadi ular. Ukai semina nya aja, Tuhan dia ngajar sereta ngukum orang. Tuhan enda ulih bechampur enggau dosa enggau pengawa ti kamah. Amen. Taja pan utai nya mimit kitai betulak ansur enggau utai ti enda betul. Ukum tetap ukum nya mah aku selalu madah. Kekudusan tetap kekudusan, kebenaran tetap kebenaran. Dosa tetap dosa. Kitai kitai meratika pengawa Tuhan tu tadi iya ngerejaka pengawa nengah Moses seduai iya Aron. Nyadi dalam Kristus, lebuh nuan nyingkang tauka dipilih Tuhan, lebuh nuan nerima panggilan Tuhan, nadai orang ulih ngelabuhka nuan. Laban Tuhan tau dikarap. Baka nya iya nulung sida Moses, baka nya iya nulung nuan enggau aku. Pia mega iya meri penulung iya nya Aron menyadi iya empu. Kitai lebih agi ari nya, Roh Kudus ti nyadi penulung nuan enggau aku. Nyadi dalam Kristus, enti baka ke sehari tu kitai ngembuan penusah, kitai ngembuan penanggul, kitai ngembuan penyakit tauka kitai enta dipengaruh utai tenentu manah, roh ti jai. Kadang-kadang kitai enda nemu nama kebuah kitai tusah ati tauka kitai tertekan tang kesan inya tadi ulih didasai kitai utai nya nentu betul. Nyadi dalam Kristus darah Jesus meh jawapan semua utai tu. Uji kitai meratika manah pengawa ti digaga Tuhan nya nunjukka iya endang berkuasa ba maya nya lebuh bansa Israel maya nya diulun au diulun bala sida Ejip tu tadi sida Mesir tu tadi. Laban ketuai ketuai Ejip ngai ngelepaska sida. Nama pengawa Tuhan? Uji kitai mereti pengawa ajih digaga iya. Bisi beberapa iti uhh pengawa ti digaga iya nengah Moses seduai Aron. Keterubah iya darah. Ai nyadi darah. Nombor dua engkatak. Penuh enggau engkatak iya menua Ejip. Menua Ejip nya tadi. Nombor tiga kerengit. Nombor empat lalat. Nombor lima jelu tupi mati magang. Nombor enam pisa. Nombor tujuh ujan batu. Au ujan pengabis balat. Nemu lapan iya nya buntak. Nemu semilan iya nya petang tegayam ba menua nya. Iya ke aku nyebut tu tadi iya nya engkatak kerengit lalat atau ke buntak nya tadi semua dibalut utai nya magang. Au menua nya. Amen. Tang agi ka uhh ketuai menua Egypt nya tadi ngai ngelepaska sida bansa Israel. Anak aku nya ku Tuhan madah bansa Israel nya. Iya ke penudi iya amat nyadi dalam Kristus kitai nemu tang sebedau nya tadi iya deka meri ati ketuai Egypt nya tadi meri ati iya kering ngambi ke nama nya bala sida orang Israel nya tadi agi ditan ke iya enda dilepas ke iya. Tujuan iya Tuhan ngereja ke pengawa nya iya nya Ngambi bansa Israel, sida Moses sida Aron meda baka ni aku ngelaban ketuai menua Ejip. Awakka pengawa tu dikingat tauka dituliska kita. Uchu ichit kita ila the next generation ila tau ditusi lalu dipadahka baka ni aku ngerejaka menua tauka ketuai menua Ejip tu tadi. Au teori tauka sejarah baka ni aku ngereja pengawa tu. nengah Aron seduai Moses. Ke penudi amat iya nya pemati anak tuai. Nyadi dalam Kristus. Pengudah pengawa Tuhan ba iya ke penudi nya iya nya iya munuh semua au anak tuai ari atas sampai baruh enda ngira derajat. Tang sebedau nya laban iya udah bisi madah ba dalam atur iya. Sebedau utai tu nyadi, nuan enda tau enda munuh siko bedus. Darah dipalit ngagai pintu enggau tiang pintu tauka puchuk pintu. Nya ke tanda tauka kita ulih merati ke iya nya tadi darah Jesus dipalit ke ba pintu. Kitai nemu penyuh utai nya diadu ke Tuhan baka nya chukup bahaya. Enda tau enda. Dichup, disil aku ngena darah aku. Pemati enda ulih ngelaban nya. Ke nya reti nya. Maya nya, sida bekena ke au darah bedus dipalit ke semua tadi. Datai bala sida malaikat au malaikat pemati nya. Malaikat nama nya ngambi nyawa orang. Sida nya datai lalu nyenguk lalu ngabas semua. Barang sapa sida enda nadai ngembuan darah bedus nya reti nya tadi darah Tuhan nya reti iya. Kitai chuntoh iya ambi ke banding dipalit ke ba pintu nya enti nadai darah anak domba dia reti iya tadi au orang nya deka mati. Reti iya sida malaikat maut tu sida iya ngabas. Ti orang nya nadai darah nya sida deka munuh anak tuai menyadi dalam Kristus. Tu meh penudi amat iya nya pemati anak tuai. Dalam menua Ejip nya terauh-rauh magang orang ni ke nyabak ni ke nama semua laban iya ke nadai tauka iya iya ke nadai tauka enda dipadah pasal utai ke bansa tu sida deka nerima ukum Tuhan. Kitai nemu uhh ba ba John kitai nemu bab 15 ayat 16 aku ti milih kita ukai kita ti milih aku ku Tuhan madah. Betul nama kebuah tu takut. Nama guna Roh Kudus bisi ba dalam tua. Nya ke bukti tauka sil dalam pengidup tua nunjukka jaku Tuhan endang sigi amat tau dikarap ke. Nemu satu ba pengidup nuan iya nya Roh Kudus bisi ba nuan enggau ba aku. Iya tau dikarap laban iya nemu semua utai ke ka Tuhan. Iya nemu semua nama-nama utai ke misi Tuhan bisi ba Roh Kudus magang. Pia mega bisi ba Jesus magang. Munyi ke aku madah tadi, kuasa darah Jesus nya ulih ngelepaska kitai ari pengaruh Sitan, ari kuasa roh jai. Ari panjuk sitan, ari penyakit, ari sumpahan aki ini kitai, ari pengidup ti lama, ari runding ti lama laban pengidup enggau runding tu bejantil. Enda tau enda dibuai kitai lalu ganti ngena iko baru. Amen. Enda tau enda diberi au laban nya beban nya bagi tuwa. Awak ke nya dipantang ba kayu rekang lalu awak darah Jesus masu tuwa enda tau enda dibasu enti ne pia nuan enggau aku nadai kini-kini. Tuwa deka diukum. Di dalam Tuhan kitai orang ti baru. Kingat ke. Kitai orang ti baru. Reti orang ti baru nya nuan ngembuan runding ti baru. Nuan nyadi mensia baru. Kitai nyadi anak Tuhan. Ngereja ke pengawa Tuhan. Nyadi utai ba dalam runding ba pengidup tuwa semua kati kitai nyebut nya eh runding-runding kitai, ati kitai reti nya digaga baru magang refresh. Iya ke lama udah dibuai pasuk ke baru refresh baru refresh baru ya kitai ka ke nama nya fresh inya refresh selalu di refresh. Awak ke utai nya semampai bersih belama pia iya. Baka ke laptop ditukar orang iya empu CPU nya. CPU ti baru. Iya ke iya ke manah agi ko iya ke brand manah agi. Nyadi dalam Kristus nuan enggau aku enda tau enda nemu. Lebuh nuan ngamat ke jaku darah Jesus tu nang ke terabai nuan. Ukai semina ba mulut tang ba ati nuan. Dia darah Jesus nyadi nyata ba dalam pengidup nuan. Mayuh orang besebut ke nama dalam nama Jesus tang sida enda nemu nama Jesus nya ba belakang iya bisi kuasa. Enda semua orang ulih muka kuasa nya. Orang tertentu aja ti ngaku keberadaan iya. Ti ulih aaa nengah peminta kuasa nya tadi. Amen. Semua kitai nemu nya magang. Nyadi menyadi dalam Kristus ke pengujung iya awak ke pengawa Jesus ba pengidup kitai ditemu orang magang. Ari segi sikap kitai, chara kitai bejaku. Awak ke darah Jesus nyadi ke terabai lebuh kitai menginjil ngagai orang bukai untuk keselamatan orang bukai lah. Laban pengawa Tuhan enda tau enda dikereja ke tuwa. Laban tu udah ngembuan darah Jesus. Reti nya nuan meh orang ke ti dianjung Tuhan ngagai orang bukai. Reti nya nuan dipilih nuan dikena. Amen. Awak ke darah Jesus nyadi ke senyata kitai ngelaban roh ti jai. Amen. Nya nang sigi amat kitai ngelaban penyakit, kitai ngelaban roh ti jai, kitai muru antu. Semina orang ti percaya aja pengawa nya deka nyadi ba dalam pengidup sida iya. Titihka Tuhan enggau pengabis ati, runding enggau semengat. Nya baru kitai tetemuka Tuhan. Menyadi dalam Kristus, anang guai ngiga kuasa tang giga Tuhan lalu utai bukai deka nitihka nuan enggau aku. Awak baka ke sehari tu, kitai bela sama dikena Tuhan baka Tuhan ngena Moses enggau Aron nyelamatka bansa Israel. Nyadi dalam Kristus, sebedau aku ningal kitai, aku beterima kasih ngagai viewer, subscriber tauka like enggau share video tu ngagai orang bukai. Tuhan memberkati kitai semua. Enti nya ku Tuhan, nya meh ku kitai. Tegap dalam pengarap. Shalom.